Mbavesen mba ve lu nengen sha tar ne, iyilia ka cii kpôr kpôr je la. Mbagenew, mbainyaibubur, ve va iyol er mbaigumbe ngi usu ve hen tar ne. Mba kôron ve wuan, u ken Afaku nan yem, ve kaa er ve da kpehe ishor, ve nenge yô, ka mbagenev ve wua ve ye. Nahan igumior i hingir u ôron ijir, igumior i hingir u kuren ijir er organev la nan kpe sha ci u ken a nan wua ye. M ngu nan imo man nan tindi. Ityô shin nyian, me hii nyian kwagh la bee. Yeren la ka yeren i cii ga, ken hane da ve i. Shighe Tiv yam ve zaan ishor, kpa lu mbayev zaan ishor ga, lu mbagenev. Hanma wanye u nan bende orvesen a ve, er nan ngu gbidyen nan shin nzughul a nan, i tar ityô shin nana yar akôv ga. Ka nyi kwagh ne lu eren ne? Ken hanma shighe ne igumior mba er ve hemen taver, ve tema ajiir a ôron a. Ken hanma shighe ne mba er ya ior tahav, er ve zenda ior, ve num ve, ve zenda ve, ve undu tar, a m fa u ityôshio. Kwagh la a kighir. M ôr me nyi? Mba i lu mba vea kaa er or a mough ka igumior ga. Sha mimi Aôndo na igumior tahav, sha ci u ve lu angahar a mbagenev, ve lu angahar a ator, ka u va kôron mbagenev shin ator nzughul a mi, sha ci u Aôndo na ve agee ga. Aôndo wan tar Tiv sha ikev, er a nem tor Tiv yô. Me va a una ungwa. Me ngohol una ungwa. Nahan mo ôr nyian ken igbar. Me kua a ve hen tar Tiv, a ve hen ityô shin ne a kighir nyian. A lu ma tor. Indi nana lu i nan nan nan. Kpa nan nyôr ken uwegh ken ijime er mbayev ve nzughul kwagh yô, tor la kpa ikôr la a nan ga. Man a lu mtôv m fa sha mi yô, me er nan a sa hen tembe. I ve la tue ya nzughul kwagh ga. Ian ne ka ian i numben a ityô ga. Sha mtem tor wam soo me hide tar sôron a wa sha ve ityô. Kape iyange i lu je la. Tar sôron ngu sha ve mbayev ga. Ker nen shighe wen. Ne kpa shighe ngu van ne tsa, ne mende yu. Ne kpa ne nyôr sha iaven. I ya na me ku ile. Ne mba nyôr ga yô, de a tseghe tseghe ma mi ga. Nahan ngula man aôndo asev, mbagenev mba ve lu tai tai, shin ka mbapati yô, shin ka nyi kwagh ve lu, mba Aôndo a ne ve iveren ve lu a kwagh ve, ve lu suwen mbayev ken ityô, er ve nzughul tar, ve vihi se tar. Or u nan due ityough sha kwagh la, ikôr ia la nan ga. Nana ya nan kôr hen tar ityô shin ga. Man m lu tor Tiv cii, hen tar Tiv kpa ikôr la nan ga. Kpa so ga da haa fo pe gen. A lu m ngu pati kpa pati hiihii ya. M kura icugh sha ieren la kpishi. Sha ci u ka ieren i Tiv ga. Akaa ase a ve a mi ken atôatyev, se lu samber a mi tar Tiv la. Sha mtem tor wan ne Mbenda, se hide sha akaa a Tiv a gba Aôndo. De ityô shin kaa u heen ne kpaa kwagh hen tar ne kpôkpô. Er nan ne de paan mbaihomov ga. Ne lu yevese mbaihomov. I lam hen ior ajiir a or kera ze ga yô, er nan ne ze shimi ne da maa ne da paa kwagh ga. A lu agee paan kwagh yô. Orpaan a bee hen ityô shin.